Taribataha silbatnimingna. Arm wrestling, gymnastic aro judo. Ripengrang sakantiko rimchaksoenga gitalgipa video-na. Da·alni video-ba an·ching Meghalaya Games-ko kal·chakna gita Tura Don Bosco College-o tarisogipa biaprangko nina gita re·enga. Da·o an·ching nianggen, re·emingna. Da·o ian chinga sokaha Tura Don Bosco College-ona. Da·o an·ching iachi nape nigen. Mai dakgipa games-rangko kal·enga, mai mairangko kal·gen, da·o an·ching gimikko nigen. Ia ning·achi napemingna mo. Da·o na·simang niangbo ichiko, ning·achio ka·gen, nipake nigen da·alde indiba selja belja sane, sururu bururu re·bae ia noko donga bai bai indiba re·ange nina mo. Ga·sujokde iako ga·su tari tari dapaharo floor-ko. Iano kal·enga basketball. Asong nikatenga ua an·chi point changipa. East Khasi Hills ming badiaba kal·akon. Meghalaya Games-na tarigitika da·o mangmang bisong. Ia floor-ko, floor skangode cement sachimro, siljachimro, da·ode silbataha floor de alamala. Biapde ian Tura Don Bosco College-ni basket court-ko taridapaha silbatemingna. Ianon Meghalaya Games-ni basket kal·aniko kal·chakenga. Dakemingna an·ching iarangchiko nianggen aro an·ching ka·machiko tango nigen. Ian Don Bosco College na·song nikatenga mo. Ianon manderang dongtokenga, rotokenga, kal·na gita re·bagiparang, nina gita re·bagiparang, nigen kal·gen. Dakemingna da·ode chinga ka·machi ong·skagnok, Tura Don Bosco College Higher Secondary-chi, uchiba kal·aniko kal·enga, uchikoba an·ching nape nigen. Ianode kal·e kosakode basket-ko kal·engane, ka·machisa, dingtang game bang·giparangkode kal·enga. Da·o ian chinga Tura Don Bosco College Higher Secondary Section-ni compound-ona re·baskaha, ianosa game minggittam mingbrirang kal·enga. Kal·e kosakchide game mingsakosan kal·enga mo, basket bang·makosan kal·aia. Uchiko an·ching nibaha, da·o an·ching iano nape niskagen, ianode Higher Secondary Section-ni compound indoor dakgiparangode, ian gymnastic dakgiparangko kal·engakon, aro arm wrestling, aro plus mai machim judo uarangko kal·enga. Da·o an·ching iarangko nianggen tarigipa biaprangko, maike tarisoha ning·aora, da·o an·ching iako nape nina ning·achiko mo. Dakemingna biaprangde iarang na·song nibo ia. Ga·de ga·suha gimikkon doormat dakgiparangko ana mo. Dake iade a·pal, an·ching a·palchiko alamala niatna, ian Tura Don Bosco College Higher Secondary Section-ni building-rang mo. Dake biapde iarangan, iarangon kal·genkon, biaprangkode, angade ma·sija iarango maiko kal·gen, mai dakgipana taria iarangko, ma·sija mo na·simang, ma·side comment ka·ena aganatbojok. Da·o an·ching serial by serial aro niangkugen. Iarango da·o tarienga jakpile, iarangon balloon rogenba. Iarangon ino bildoemina, ianoni balloon genro. Anga da·o bile niachim, dakpile sko miksula. Ga·sue tarienga ia gimikkon dakpile so ibo ia biaprangko. Iarango kal·gen, iarango action dakgen, dakpile ga·suha biap silaha dakpile indiba, da·alde anga suru buru re·baene, dekin da·alde anga video bang·e ka·jaenga. Na·song indiba niangbo, jekon ka·enga, nikenga, indiba na·song nike gam·engane, kam ka·engani gimin gam·enga, iarangchi, kema ka·aibo mo. Ianon, ia, mai mingachim, ia area-on, ia Don Bosco Higher Secondary College-ni biapon, gymnastic kal·gen, aro dingtang dingtang game-rang bang·en kal·enga, dakemingna kosakchide, basketball kal·enga, college ning·ode. Da·o an·ching ichiko nape niangna mo, ia ning·aniko, ge·sako aroba. Oh, ian practice ka·enga. Judo kal·na gita. Ian judo kal·na gipa hall. Dakpile andal nikaia, deba ia gimik light donga. Iarang practice ka·enga. Iba re·bagiparang, sokbagiparang. Iarang judo kal·gen. Ia chipakba donga biaprang. Deba arm wrestling, gymnastic aro judo. Ia minggittamko kal·enga ianode. Minggittam game. Ia ning·achin minggittam mingbri game-rang ong·enga. Kosakchi Don Bosco College-chide basketball ong·enga. Da·ode chinga re·aignok. Ian biapde. Asolde da·alde anga suru buru dakaro mo. Tusiani jojol re·baia. Dakesa da·alde anga video ka·na gisik nangjaenga. Aratenga asolde maming ready dongjaro. Tusiani chakatarimna. Re·ba gitika ia video upload ka·a joljol. Hai, da·alde an·ching next video-ko an·ching knalo nianggen. Da·alni video-ko ianon bon·ata.